Horos madihita salhubna ruas nihuriatta HKBP Resort Bandung Timur. Salam sehat madihita di Borngon Selasa tanggal 24 Agustus 2021 patu potoma pertangan wik nihuriatta HKBP Resort Bandung Timur. Satu tiki marhite-hite video streaming dope hita patua pertangan wik. Syalani tapa tiup-tiup ma di bagasan uduk dohot seret ni rohatta diingat tabe. Ador serta mulai martang yang nau mahita stokin. Amen. Mulatama pertanyaan marhite napa sahat ede pujian sian buku ede nomor 722 acara 2. Mari demahita. Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi probadia na tumo palangit dohotan on. Amen. Marturu halak nama naon di pangujunan aidung tau sian pangujunani jalaon na do tupal hanguluan na pinarbaga-baga ni Tuhani tuakkana holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung mulate marohanami tuho ala di joho kami tupak kirimon di hanguluan saleleng na salehon ma todim tu rohanami asa margogo kami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hululu kami ho akan nandi banua gijangi pergogoi mahami manaluhon saluna na yang mangabat kami tuha sonangan saya pagaddah bersyaon pakirimon dohot pamopon ni rohanami asa monang hami rodi ujungna lahu majalo tupali hami ni jolom alain anakmu
Tuhan Yesus Panguli. Amin. Turupuk di hita pertanyata di tikion imana tersurat di Markus bidu pitu mamuka sana sabut pitu saat 20 tajahama marsikat soren. Jadi dung muli imana jala hulang sian natoropi disukunak kasihan nama imana salapama odeng. Gawe di dogma tunasida, asa dohot dohamu hape semangarti, dang dapot rohamu, naso tarbain ramun jolma bahenum nasa sian ruar tu bagasan bana. Somanang bongot itu bagasan rohana, tubuh Tuhan do ilaho, dungi bolong doi muse, dinganan soding, asa gabe yas do salhubna si panganoni. Alayodo naruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Sian bagasan sian rohani jolmai do ro pikiran na jahat permainanon panakon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangasion pargadabuson parugon pangisahion gijang dohot neang niroha. Narosya bagasat do salhutak kahasahaton odeng jala kaido na mangaramuni jolma itu sahakna martua doka na tumangyun hatani dibata jala na pepsa. Amen. Maret de metasan bukede nomor 777 ayat 2. Asini rohama dihamu dohot dame, sian debata amai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia. Amin. Hamu akan ahina holongan di bagasan Yesus Kristus, diobas tikion marsaur hita dohot debata marhite partang yangan wek. Nang pakulingan ni debata hita marhite hatana. Sian ede bidudua ayat walu sahat
Rodi ayat 10 songonoma didok disih di rupa suarani hasudungan ni rohaku doi idama nungaroi bana marikat sian akadolok marhajingjang di atas niaka rubian. Tudos doha sudungan ni rohaku sada hiji manang tu anak ni ursa idama jong-jong doi bana di balik ni dorpi madulu sian jadela marinang-linang ibana madulu sian tarali. Dungi makuling mahasudungan ni rohaku di dokma madokau. Hehe maho ali hasoloani rohaku na mauliutus jala ruar maho. Ai idama nunga salpo partaonan ngali ni ari nunga masohot dohot ari udan. Nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang. Nunga jupang tiki paredeon. Nunga pola terbegi suaranya duhur titi di tanotai. Parbue ni hau arape nunga mamuka matoras. Jala marbunga ia hau anggur. Jala maruap nang anggur. Hehe maho ale hasaloan ni rohaku. Na mau liutus jala ruar maho. Ido sahatna. Buku Kidung Agung manang ede na patol haso songo dia pengalaman perjumpaan seorang laki-laki dan perempuan sebagai orang yang memadu kasih yang bersambut satu dengan yang lain. Bukti ni holong napa jupangi taridama pangalaho na tadi manak somal didok holang na berbunga-bunga sudi suasana macauli boedi didok bahasan waing kasmaran manang hati yang berbunga-bunga songonima hataridaan di ngolu ni jolmai molo pajupang akka namar holong iroha mirahut ni holong apalagi maditiki haposon sahalak bawa dohok buru-buru kirana sorong nahurang sonak sudi bahagia tentram nyaman dohot akan namar pardumuat tusi jalalau songonima perjupangan ni jolma dohok debata dinagok las ni roha betul-betul nyaman tenang, bahagia, ala memang dipakilala ho jolmai holat debataru natuk mabaen rohana songoni pakilala na nyaman jala ido na naing paingoton na di tonga-tonga ni situasi nuaing nama cemaol ketika kita menghadapi situasi yang makin sulit tadopi do nuaing ragamnya ka pengalaman. Adong do pengalaman nama cerga di partikian noktabulus. Dang bui pajupang ala isolasi mandiri. Tung macai sopit persaurani ala memang hubungan na sangat berbatas. Adong go siat tonga-tonga ni keluarga namar sahid alai bergumul keluargai ala memang dang boi bana paturehon dang boi bana mangurupi dang boi bana lau mangalujongi boi do morong-morong namar sahiti alai tukso di boto do manak tu dia orok kononna akhirnya nasorong do na boi mangurupi bana ala salak ngado di ruang isolasi mandiri jalaboy do honot tatung kepedulian yaka pangubati manang suster nama nabuy paturehoni pengalaman nama cerga boy do di patuduho manang di patorang dung harua ribana sian pemulihani jala deba siap pengalamani adong do nasa taranggukon ai boy do
Sape borhat sadahalak manadiko pertibion. Aledang bui hajonohan. Nekko basat do. Lau paturehon. Jala nek tangihon otet do holsona. Aledang bui alani protokol kesehatan on. Ima argani pengalaman. Ima argani nama sai. Marsahit aledang bui patureong. Alay natakas di doktu hita. Tung manang nasong dia pe natabulusi. Di boto de batado na di rohatai. Songot tema ni jami taon. Di boto de batado nataparuk lohoni. Kurian itu hatta jalal di balik ni adong do pengalaman nasomal. Mulu gale manang duk pakilalaan rona makaholongi hita madapoton hita huhu dileo motivasi dileo semangat dileo gugu tentu tabalas dorhatta tabas semangat do hita adong nama ngapuli adong nama motivasi hita alai di situasi natadok dijolei uju isolasi kita dan adong nama doksongoni. Aleneng matakas atusata pabua di situasi manang pangalahon natadupi tumakas do debata mangaleo semangat. Tumakas do debata mangaleo gugu di hita. Tumakas do debata mangaleo motivasi di hita. Ai di boto debataro na dirohatai. Di pangalahon asing bui matabayakko. Sahalak na toras dinabor hak marhuta sada roy bana sia luak na dao ay nunga na niya liling ngadak pajupang dohot anak konna hola di BG suara ni anak konnai jala sabalik na molo di BG anak konnai suara ni na toras nai sia nadao soina malas ni rohana dijolongi, dilupa, dilojongi. Ala nilas ni rohani danahido, ala nilas ni rohani naturas nei. Tabba guguna, tabba semangatna. Ala memang mungkin do selama na marhuta sadena torasna. Saido pak yanak konaido rohana. Saido pak gelengaido pikiranna. Alanido semangat na toras nai mangalujungi anak kon nai. Songonima parsaoran ni debata dohok jolma. Songonima hubungan ni debata dohok jolma. Daupi hita sia debata. Saya tongdo diusaha hotu hatai lamat jonogi ngulutang. Atik pi saya berusaha hita madau. Dak taboto mananga hasibot cirina. Ala memang tapa jujolo do gugut tapi kirat tanang rohatta. Sai di pai huti hutu hatai do ngulutang. Sai di hasi holi tu hatai do harorotta ro madapot to nibana. Atik pi sipata saya tabati lakata pajupang do Tuhani. Hurian itu hatta danunga sanga holang parsauran ni jolma doh debata ala ni dusai. Duk sai ditudal ho jolmai lakkana sian adu pani debata. Alaina Tuhan idoro Yesus Kristus lao padumuhon patureho parsauran ni jolmai doh debata. Ujungnya takasma jolmai ro madapot to debata jala terbuka tok tuhatai. Ainunga dipature Tuhan Yesus parsaurata nasanga sigaido debata. Taida tong si holi rohani debata maradopo kita jolma. Sai dilului do hita, sai disarihot do ngolutta.
Jala tasadari maduk pajumpa kita do debata sikok malas ni rohatta tabba magugutta doakan asing. Rotu hattai manopok ngolutta jala hita pe soina malas ni rohatta ala pajumpa kita do debata. Ternyata parjupangan ni jolma do debata makurung gugu do semangat. Tukso adong do nahurang molo dipakilohot jolmai parsauran narausu do debata. Nuaing bohado hita mangat tusi. Atik pe hinorhon ni situasi nama sanuaing saya mergejang-gejang AKPP Kaimon. Napaholang dirita sian hatoropan. Napaholang dirita sian akana perpunguan. Dang nadok gabi dohono ta pujung ngolutta. Pulik kita. Sasi tonga. Sare do neng di dohono ni debata. Di paholak kita siap pertibion. Asalam jonok kita tuiban. Asalam rosu. Asalam jonok parsaurat doh tuhatai. Namun kadang-kadang manusia mengabaikan itu. Jala alanido dipakulingi hata ni debata hitan main. Dang na pujuk kita dia kabagas tabi. Dang na pulik kita dia kainganat tabi ngolope dibatasi akalakata. Alai gumudang pertikian ni debata rapdo tita. Buhano hita makilalahoni. Ido nanaing dohonon na di hita. Tab baru gugutta, tab baru semangatta. Tabbaro pos ni rohatta. Muka manami do inanami sipata gudang do na saya mangabati hita. Pajupang do debata. Gudang do na mangalalapi ngulut tau nak pajupang do Tuhani. Boy do hita hira na sobarani pajupang do debata ala di gudang ido satta. Hapenian justru ala ni dosa na songoni. Aduk kesempatan di lo debata. Gabetuk kita majalo hasesani dosa. Boharo hita maparhasyangi. Diukap debatado pitu ni rohana lama jalo hita. Boido saya lala pita mamikiri akan aduk na di rohatai. Saya lala pita mamikiri akan pojok ni pikiratai paru kilotai. HP justru di situasi nasongoni do kesempatan lama dapot Tuhani. Ai tugo gugu ni Tuhani lapatore ngulutta. Las disima hita niaman berkesempatan lau mangalualu tu Tuhani. Di boto debatado na di rohatai. Di boto debataro na taparukilhoni. Di boto debataro na taholsoni. Ido tema ni minggu tamarhite pertanyaan. Mua kamanami do inanami. Kita sekarang berada dalam kesempatan untuk mau lebih intim dengan Tuhan. Di leo debata partikianon di paingo tita dibuka pikirata. Asa ta pake kesempatan non lam jonok tu Tuhani. Lam tau hita makilalahon hinasonang ni parsauran nauli nadenggan. Boy hita marulopolop ala naung rapita sapanganan manang rak marsaur do Tuhani. Tahanguluhum mai hamakamang do taminang do disudi hita. Ai di boto debatado na di rohatai. Si patado jolma na di portibiot dang mangatusi na di rohatai. Bahkan akayana kota dang mangatusi na di rohatai. Orang tua tadang mangatusi na di rohatai. Si solhot tadang mangatusi na di rohatai. Na humalia kita dang mangatusi na di rohatai. Holat debatado na mangatusi na di rohatai. Pasahak dalammu, pasahak ngulum, pasahak pikiranmu, tutu hatta para sirohai. Jala hido bukti hataridan ni holong irohani debata, na say toktong mangulosi, todita ngulutta. Di patuduh debata do pabua, hita akan hina holongan ni rohana. Jala tung, tadido, takas do kepedulian ni Tuhani, tuhita. Ido neko si sadarata, ido neko si amolete honotta, jala ido neko si angulu honotta di tonga-tonga di pertibion, marulupuluk matodita, las maruhatta,
Ai olop-olop do las ni rohan yak kana porsea. Neng takas ala nong di papatar debata dirina. Tutong-atongan ngulut. Jala hatari dan isaluhut nai ikut semangat do hita. Medele ni nguluon. Di boto debata do nadi rohani. Di leo debata do motivanga situ hita. Ikut tadi do holong ni rohatta. Jala ikut lam takas do semangat ta. Medele ni nguluon. Bohamak kana porsia patuduhon semangat pabua nong hadir ro debata di tonga-tonga ni nguluna. Hehe maho ide dok hata itu hatta. Saya ada motivasi asa tetap kita semangat dan bangkit. Jangan larut di dalam keterpurukan. Jangan larut di dalam ketakutan. Jangan larut di dalam pikiran-pikiran yang bisa mengacaukan kehidupan kita. Alai didok hehe maho ali hasoluan nirohak. Sungguh sapaan Tuhan yang luar biasa kepada kita, orang-orang yang dikasihinya. Bagaimana kita bangkit sebagai orang-orang yang dikasihi Tuhan. Mari kita melihat masa depan yang lebih baik. Mari kita melangkah ke depan, masih banyak rancangan Tuhan yang lebih indah yang akan dinyatakan kepada kita. Sebab hanya Tuhan yang tahu dalam hati kita. Hanya Tuhan yang tahu bagaimana perjalanan kehidupan kita. Tuhan tamana mas-mas kita. Amin. Debata manami marhiti Yesus Kristus pasu-pasu hatam nagabe hanguluan nami. Atik pe Tuhan di bagas nami be hami martangiang di pakulingi hatam dak sudah tami marlas ni roha ai di boto de bataro na di roha nami ulio kami mangulu nami baik pilihan na mangulu tu adopan di debata pasu-pasu mangulu nami be keluarga nami anak kon nami rodi sudeta hiya kaulon nami marsangak maho Tuhan di ngulu nami mulo tu ngadonga ka dengan nami na maruki lalnya kaparsahiton hona maliu gugur semangat namaruki lalnya kaulau doa kasih taonon doa kanasik pe pargugoy unak pa sobu Tuhan pasu-pasu sude keluarga nami be ya anak kon nami akaulon nami huriam pamaretta sude mau pasatami tu adupan atong jalo matanging nami hola di bagasa Yesus Kristus. Amin. Mare de meta Senet de Hubia nomor 155 ayat sada. Tapasada marohata artangi yang mahita. Debata Jehovah amanami nomor bangsa di Banua Gijang.
Puji-pujian doa malatian tong pasat kami Tuhan. Siala asi do tolong ni roham. Totong didas-dasi ho rohanami ale Tuhan. Lalu mubima tutu di pertanyaan nami wek saplonom Uriam Bandung Timur. Rohami ganup ale Tuhan di pertanyaan on laho mabege hatam na badiai. Naking ale Tuhan nunga di bege hami hatam na badiai na pinasahat ni naposom melalui amang padita nami amang siregar. Nunga betutu Tuhan bagi kami nak keningan. Lopok kombay tu rohanami ganuk marsada-sada. Asabuy tutu hatam na badiyay. Gabe sulu-sulu dinggolu nami si ganupari. Jala margogo kami ala Tuhan dinggolu nami si ganupari. Ubatuhan tutu ala Tuhan. Tunggo do akka parukilo. Akka na masa. Do akka hamolon dinggulu nami si ganupari. Alai pos doro hanami amang debata. Dang diloso hami madele. Dang diloso hami gale dinggulu nami on ale Tuhan. Alani ale Tuhan. Lopok komai tutu gabe tukot di hami ale Tuhan dinggulu nami si ganupari. Asa margogo kami ale Tuhan, dinalau mangula kaulon nami. Pasu-pasu ma amang padita nami ale Tuhan, nalau para ratop barita nauli. Suang songoni sa luhut padita nami, dohot diakoni sa ale Tuhan, nang parhalado ni Huriam Bandung Timuron ale Tuhan. Lehom madihami, hasehaton ale Tuhan, lehot dihami gogo, lehot di hami dami ale Tuhan. Asabuhi tutu ale si Tuhan. Dami hami, sikop hami mangulahon akan narikot di huriamon ale Tuhan. Suang songoni pe tutu ale Tuhan. Nang disaluhut akar ruas ni huriam nadong di wek saplonomon ale Tuhan. Pasu-pasu ma akaulaon na. Pasu-pasu akar rumah tangga nami ale Tuhan. Padau hami si anak kaparsahiton. Pargugoy hami ale Tuhan, torangi pikiran nami ale Tuhan, suang songoni pe tutu ale Tuhan, saluhut ruas ni huriam nadong di inganan na ganuk marsada-sada, sayho mana memasu-masu ale Tuhan rumah tangga demi rumah tangga, suang songoni nang akka diulaon na ganuk ale Tuhan, suang songoni pe nang akka yanak kon nami ale Tuhan diakka ulaon na. Suang soni sian akadak danak na met TK sahat tu perguruan tinggi. Saya homa tutu ale Tuhan nama masu-masu akka persekolahan ni anak kon nami. Asang gia tutu dana hasea ya Tuhan di jolu nami. Jala sibulas ni rohai di huriam dohot di tonga-tonga ni keluarga. Padau mahami tutu ale Tuhan siat tahini sibolis parjahat. Padau hami ale Tuhan sian akka hamolo ni ale Tuhan. Asa bui tutu ale Tuhan, totong han margogo, marlas ni roha, lau mamuji pasangapon goar muda badiai, jala marsangak mahu ale Tuhan pujion nami, di huriam na badion ale Tuhan. Suang songoni pe ale Tuhan, di saluhut tutu ale Tuhan hamaolon, dari dalani hami tinggal nami si ganupari, sayhoma tutu ale Tuhan, mangalian gogo di hami, Tugu hami ale Tuhan, torangi hami ale Tuhan, asa unang tutu ale Tuhan hola pikiran nami upang asahok kami, asa homa tutu ale Tuhan na campur tangan, asa bui hami ale Tuhan, marlas ni roha, tarpasu-pasu riak kaulon nami, alani ale Tuhan, totongo hami berpakiriman, tujolom na badiai, jala homa totong ale Tuhan, na manorangi pikiran nami, asa bui tutu, tulus tiur saluh na akasakap nami dinggolu nami si ganupari alani ale Tuhan mangido mahami mo sa ikomosa ale Tuhan akka situasi dan kondisi na adong sonari di negara namion suang soninang di seluruh dunia saya ho matula Tuhan manal puhoni saluh na ale Tuhan
asa boy tutu sonang sohari beribuak kami di akaulun nami, asa boy tutu ale Tuhan tiur saluhu nale Tuhan akaulun nami, alani ale Tuhan, pos rohanami, totong hami uduk marpakiriman tujulum nabadia ale Tuhan, huboto hami ale Tuhan, gokdo sadu hami ale Tuhan, alani ale Tuhan, mangidu hami totong pengampunan sian julum nabadia, sesa madosa nami nagudangi ale Tuhan, asa boy hami tama majalo pasu-pasu di akka ari na mangihu ale Tuhan, alani ale Tuhan, pos rohanami ale Tuhan, puji pasangap pami magwarmu nabadia ale Tuhan, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangiak kami Tuhan. Amin. Maret di meta sene di huria nomor 760 mamuka sene sada 12 lau sisoma tapasahat peliatta. Jesus rongani las roham, Jesus ipangurupin las roham, hot habor seaoni, dohot pas ni rohami, mardongaton Jesus las roham, las roham, las roham. Jesus rongan mi las roham, jaga onnaton dimi las roham, tiruanmu matotong damenang holong nai sadeleng ningologi las roham, las roham, las roham. Tatangnya koma peliata ali di bata manami na di banua gijang hodo haruani saluhut sileho-leho nadengan dot na sauli bata na mauliutus upasahat tami masian na nilomi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabiwap na hujus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasia kami pelianon pati bulok karajaummu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marwanami marhite-hite todim asalamu tadahami gudang isi leolemi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mangidohom mahita di tangiang na pinudahon itu hatta alea manami na di banua gijang sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malamoni roham di botong songon na banua gijang. Lehan matuhami sadarion hamonduan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni nongon amar dosa tuhami. Una kami tugiut tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saleleng nilelengna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, olongi rohani di bata ama, parsauran itu di perbadia madongani, mama sumasu am salut na olak ni rudi saliling ileling na. Amin. Amin. Amin.
Salam sehat mari kita salutna. Tuhan Yesus memberkati.